Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, malam ini dapat kita meneruskan lagi kuliah maghrib hari Isnin, di mana kita membaca dua buah kitab, yaitu pertama kitab Al-Adhkar Imam An-Nawawi yang menghimpunkan doa-doa serta zikir-zikir harian berdasarkan hadis-hadis Nabi. Kemudian seterusnya kita akan baca juga sedikit dari ringkasan Asy-Syama'il Muhammadiyah. Ringkasan kesempurnaan pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kali yang terakhir kita baru saja memasuki bab adab dalam berzikir. Kata Imam An-Nawawi, orang yang melakukan zikir dianjurkan dalam keadaan yang paling sempurna. Jika ia sambil duduk di suatu tempat, hendaklah menghadapkan diri ke arah kiblat dan duduk dengan sikap yang penuh rasa khusyuk, merendahkan diri, tenang, anggun dan menundukkan kepala. Maksudnya bila kita hendak berzikir itu dalam keadaan yang terbaiklah. Walaupun sebenarnya zikir ini apa sahaja keadaan kita boleh berzikir. Bahkan di dalam tandas pun kalau zikir dengan hati maka tidak ada masalah. Maksudnya mengingati Allah di dalam hati, ataupun kita menyebut-nyebut kalimat tapi bukan dengan lisan lah. Jikalau ia melakukan zikir bukan dengan cara tersebut, maka diperbolehkan, diharuskan. Yajuz bolehlah. Maksudnya bukanlah sesuatu yang wajib dalam keadaan sempurna. Harus dipilihan lah. Boleh buat, tidak buat pun sama saja. Tidak ada pahala, tidak ada dosa. Dan tidak makruh bila hal tersebut dilakukan kerana uzur. Ada uzur. Bukanlah, maksudnya bila kita dalam keadaan yang tidak sempurna, contohnya dalam keadaan berbaring pun, kalau sekiranya kita ada keuzuran maka tidaklah sampai makruh. Tetapi jika tanpa uzur berarti ia meninggalkan hal yang paling afdal, maka makruh. Contoh berzikir dalam keadaan baring lagi, seluar pendek lagi, contohlah. Dalam keadaan yang tidak elok, bukan bermakna tidak boleh, tapi kurang utama. Dalil yang menyatakan tidak makruh itu adalah berdasarkan firman Allah, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi dan silih bergantinya malam dan siang terdapat tanda-tanda bagi orang-orang yang berakal, yaitu orang-orang yang mengingati Allah sambil berdiri atau duduk atau dalam keadaan berbaring, dan mereka memikirkan tentang penciptaan langit dan bumi. Surah Ali Imran ayat 190 hingga 191. Jadi dalam ayat Quran ini Allah menyatakan zikir mengingati Allah itu dalam keadaan berdiri atau duduk, bahkan berbaring. Artinya semua boleh dalam keadaan boleh, kecuali
Maksudnya yang sempurna lah. Kalau berbaring pun pastikan masih lagi dalam keadaan menutup aurat dan seterusnya. Paling-paling pun makruh sahaja. Tapi kalau orang yang uzur memang tidak mampu, sakit contohnya, memang itulah keadaan pakaian dia, maka berzikir saja dengan apa cara sekalipun, maka tidak menjadi masalah. Di dalam kitab As-Sahihain disebutkan dalam sebuah hadis melalui Aisyah radhiyallahu anha, diceritakan kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yattaki'u fi hijri wa ana haidun fayaqra'ul Quran. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersandar ke pangkuan aku ketika mana aku sedang haid, lalu beliau membaca Al-Quran. Rasulullah bersandar di mana, di pangkuan aku, yakni Rasulullah tu dengan istri Nabi. Padahal istri Nabi masa itu sedang haid. Lalu Nabi baca Quran sambil bersandar dengan istri dia. Jadi tidak menjadi masalah. Bukan bermakna sudah boleh mau berzikir mesti sendiri-sendiri. Jadi intinya Nabi dalam keadaan apapun berzikir dengan istri sekalipun Nabi baca Al-Quran. Kita ni tunggu di masjid lah kan. Kalau rumah harus susah sikit mau buka Quran, banyak gangguan. Tapi kalau kita boleh buka, adalah lebih baik. Dalam keadaan macam mana pun seboleh-bolehnya. Apalagi zaman sekarang di handphone pun ada Al-Quran, boleh kita install. Jadi kita manfaatkan teknologi yang ada. Tapi ada orang dia mungkin tidak selesa, dia lebih suka baca dengan mushaf, maka tidak ada masalah. Zaman berubah kan. Dahulu mungkin Quran tu besar, tebal, dengan tulisan yang yang sukar untuk dibaca, tulisan tangan dulu. Zaman Nabi Quran yang ditulis tiada titik, tiada baris, kan? Dia punya evolusi, pertukaran tulisan Quran. Bukan bermakna tulisan Quran berubah, artinya ada perubahan pada Quran, tidak. Sebab Quran ini diturunkan secara lisan, mulut ke mulut. Jadi orang Arab dahulu atau Nabi sendiri dapat Quran itu secara hafalan. Cuma lalu orang Arab yang pandai menulis ketika itu, memang Arab punya tulisan masa begitu. Macam kita lah, orang Melayu dulu-dulu tulisan kita apa? Mungkin awal-awal sebelum ada orang Arab datang kan untuk menyebarkan Islam, tulisan kita mungkin tulisan Sanskrit dulu. Lalu datang orang Arab, jadilah tulisan kita tulisan Jawi. Lepas itu berubah lagi jadi tulisan Rumi setelah British datang. Dan kita pun jadi mengalami perubahan, tapi yang dibaca tetap sama. Cuma kalau Quran ini dia betul-betul sama, bukan maksudnya ada betul-betul ada sedikit tambahan, tidak, langsung tidak ada perubahan. Bagaimana turun di zaman Nabi, begitulah yang turun ataupun yang kita baca hari ini masih sama. Dalam ayat lain disebutkan ra'su fi hijri wa ana haid, kepala baginda ada di pangkuanku, yakni di riba Nabi, di riba istrinya, padahal ketika itu istri Nabi sedang haid. Aisyah mengatakan, inni la aqra'u hizbi wa ana muttaji'atun 'ala as-sarir. Sesungguhnya aku membaca wirid Al-Quran aku sambil berbaring di atas tempat tidur. Jadi hadis ini menunjukkan bahwa baring pun boleh saja kita baca Quran. Cuma kata Imam Nawawi tadi, yang terbaik adalah dalam keadaan yang sempurna. Tapi bukan wajib. Harus hukumnya. Cuma kalau kita meninggalkan yang utama, dia boleh jatuh kepada hukum makruh. Maksudnya hukum ni memang berubah-ubah lah. Hukum hakam ni memang ada kalanya dia berubah mengikut situasi. Contoh kahwin, ada orang wajib kahwin, ada orang sunat saja kahwin, ada orang harus, bahkan ada yang makruh, ada juga yang haram. Macam mana tu? Contoh bila dia kahwin, confirm dia akan menyiksa wanita, mencederakan wanita,
haram dia kahwin. Kena perbaiki dulu akhlak dia ataupun emosi dia dan seterusnya. Kan? Demikian juga menggunakan media sosial. Hari ini kan Facebook kah, Instagram kah. Hukumnya harus. Dia perkara keduniaan. Tapi dia boleh berubah menjadi wajib, sunat. Asalnya harus. Boleh jadi makruh, boleh jadi haram. Kalau kita melakukan pada perbuatan yang haram, maka jadi haramlah hukumnya. Yang kita buat, kita sebar fitnah ataupun sebar berita palsu ataupun tujuan menggodam atau untuk mencuri dan seterusnya, seperti hackers, penggodam yang ada pada hari ini. Itu haram hukum dia bermain teknologi ataupun aplikasi-aplikasi ataupun apa sajalah yang mana asal hukumnya harus. Seperti TV sama juga, internet sama juga. Okay. Jadi ada hukum yang asalnya harus berubah menjadi wajib kah, sunat kah, dia kembali kepada hukum yang 5 wajib, sunat, makruh, haram dan juga harus. Okey. Tempat yang terbaik untuk melakukan zikir. Kata Imam An-Nawawi, tempat yang digunakan untuk berzikir hendaklah sepi. Sepi ini sunyi lah. Okay. Maksudnya sepi dari hal yang mengganggu hati dan bersih. Maksudnya bukan kotor seperti ditandas, tidak boleh. Dan sesungguhnya hal tersebut lebih utama dalam menghormati zikir dan yang dizikiri. Zikir maksudnya zikirlah, yang dizikiri Allah lah, yang kita ingati. Kan kita sebut menghormati zikir, ini penyebutan dan mengingati, serta yang dizikiri, yang diingati, yang kita sebut ini tentang Allah. Karena itu melakukan zikir di dalam masjid-masjid dan tempat-tempat terhormat adalah merupakan hal yang terpuji. Masjid tempat yang elok. Bahkan di masjid memang tempat dia. Lebih banyak orang baca Quran, berzikir di dalam masjid berbanding di rumah. Tapi Nabi SAW mengatakan, la taj'alu buyutakum kal maqabir. Dalam hadis sahih riwayat Muslim, kata Nabi, jangan kamu jadikan kuburan rumah kamu seperti ibarat kuburan. Lalu Nabi pun menyebutkan, iqra'u fi buyutikum suratul Baqarah wa Ali Imran. Hendaklah kamu membaca di rumah-rumah kamu surah Al-Baqarah dan surah Ali Imran. Karena sesungguhnya syaitan akan lari dari rumah yang dibacakan surah Al-Baqarah, dan riwayat lain menambah surah Ali Imran. Jadi Nabi perintahkan baca Quran di rumah. Biar rumah kita ni lari syaitan. Syaitan akan lari dari rumah yang dibacakan Al-Quran. Okay? Khususnya surah Al-Baqarah. Mau tahu, kita kena baca lah. Tengok juga artinya, cerita pasal apa. Surah Al-Baqarah surah yang paling panjang di dalam Al-Quran. Kedua, surah Ali Imran. Al-Imam Al-Jalil Abu Maisarah radhiyallahu anhu mengatakan, janganlah menyebut asma'ullah. Asma' ni nama-nama Allah, kecuali di tempat yang baik. Mulut orang yang berzikir pun hendaklah bersih. Apabila mulutnya berubah, yakni berbau tidak enak, hendaklah menghilangkannya terlebih dahulu dengan bersiwak, gosok gigi. Kan? Gosok gigi. Siwak ni biasanya guna kayu sugi, miswak. Miswak ni kayu sugi. Okay? Kata Nabi, laula an asyqa ala ummati la amartukum bis-siwak inda kulli salat. Dalam riwayat yang lain, inda kulli wudu. Kalaulah tidak memberatkan umatku, nescaya akan aku perintahkan, akan aku wajibkan mereka bersugi setiap kali berwudu atau setiap kali salat. Itu biasa orang. Kalau wudu ni mungkin berus gigi masih boleh, tapi kalau solat berus gigi tak boleh. Biasa berus gigi kena pakai kumur-kumur lagi air, mana mau buang air kan. Jadi kayu sugi itu para ulama mengatakan
dia lebih sempurna dari sudut tempat lah. Kita boleh gunakan untuk membersihkan mulut kita di mana saja, meskipun sebelum sholat. Biasa orang Arab dia ada kayu sugi, ataupun tabligh pun biasa ada kan. Sebelum sholat tu ya sugi. Itu memang anjuran Nabi, perintah Nabi. Nabi galakkan. Cuma dari sudut kebersihan tu berus gigi lebih bersih lah. Sebab bentuknya, walaupun itu dicipta oleh orang Barat, kan, tapi dia bermanfaat, maka tidak ada masalah, boleh kita gunakan. Bukan bermakna dah boleh berus gigi mesti pakai kayu sugi. Tidak sunnah pakai berus gigi, salah juga sebenarnya. Boleh kita gunakan, kerana ianya tujuannya sama untuk membersihkan mulut. Cuma kalau sebelum sembahyang memang tak boleh lah kayu sugi lah. Kalau kayu sugi itu dia begitu cantik juga. Tapi kayu sugi itu dia lurus saja kan di atas. Jadi kalau mau masuk di bahagian dalam, kita tak boleh bengkokkan untuk kenakan di bahagian dalam, lebih agak sukar. Satu Nabi SAW selalu ketika bersugi, Nabi akan mengeluarkan bunyi ak. Maksudnya Nabi bersugi itu lama, sampai keluar bunyi hendak muntah, hampir termuntah. Sama lah macam kita burus gigi pun selalu kadang-kadang burus gitu kan. Kita hampir termuntah. Itulah yang berlaku pada Nabi. Pakai kayu sugi lagi susah, tapi Nabi tetap usaha. Maka Nabi suka dalam bersugi. Dalam kitab Syama'il Muhammadiyah ini pun kalau tidak salah ada juga sedikitlah membahaskan tentang bersugi. Okay. Jika pada mulutnya terdapat najis, maka hendaklah dihilangkan terlebih dahulu dengan air. Seandainya seseorang melakukan zikir sedangkan mulutnya najis dan tidak dicuci terlebih dahulu, maka hukumnya makruh. Penajisan di dalam mulut. Tergigit babi contohlah. Kita makan, ataupun kalau di sisi mazhab Syafi'i, alkohol atau arak tu najis. Kalau mazhab lain dia haram diminum, tapi dia tidak najis. Tapi kalau mazhab Syafi'i najis. Diambil secara zahir daripada ayat Quran. Innal khamra wal maisir najasun atau rijsun. Perkataan najis. Okay? Jadi terkenalah contoh mulut kita, maka hendaklah dibersihkan. Bahkan makruh kalau kita tidak bersihkan kerana ada najis. Apabila ia membaca Quran sedang mulutnya najis, hukumnya makruh. Sama juga dengan Al-Quran. Sedangkan yang mengatakan haram ada dua pendapat dari kalangan teman-teman kami. Tetapi menurut pendapat yang paling sahih di antara keduanya, maksudnya ada yang kata haram, ada yang kata makruh, maka yang paling sahih dia kata tidaklah haram. Okay? Tidak sampai haram. Memang ada ulama yang kata haram. Kita baca Quran atau zikir dalam keadaan ada najis, boleh jadi kuat juga hukumnya kan. Tapi kata Imam Nawawi, di antara dua pandangan tu yang lebih tepatnya mungkin tidaklah sampai haram. Sebab apa? Kita mau berzikir, zikir ni kadang-kadang di dalam hati pun kita terlintas fikir, tidak dapat dihilangkan. Okay. Cuma seboleh-bolehnya sedaya upaya kita dalam keadaan suci, itu yang dianjurkan. Okay. Masuk bab tidak boleh berzikir dalam keadaan tertentu. Ada keadaan tertentu yang kita tidak boleh berzikir. Kata Imam An-Nawawi, zikir merupakan hal yang dianjurkan dalam semua keadaan kecuali dalam keadaan yang dikecualikan oleh pentasyri'. Pentasyri' Allah lah yang mensyariatkan. Kami sebutkan sebahagian sahaja darinya secara ringkas sebagai isyarat untuk mengecualikan hal lain yang akan disebutkan dalam babnya tersendiri. Di antaranya ialah makruh melakukan zikir ketika sedang duduk menunaikan hajat. Menunaikan hajat ni qada hajat dalam tandas lah, buang air, maka makruh hukumnya. Okay? Buang air besar ataupun air kecil itu namanya qada hajat. Ketika sedang melakukan jima ataupun persetubuhan, ketika khutbah sedang dilakukan,
bagi orang yang mendengar suara khatib. Maksudnya apa? Khatib sedang menyampaikan khutbah, kita di bawah subhanallah. Jadi makruh hukumnya. Karena yang utama ketika itu mendengar khutbah. Sama juga dengan tadi ditandas ataupun berhubungan suami istri. Kan tidak bolehlah. Sedangkan zikir itu suatu yang mulia, yang terpuji. Maka habis sudah tu baru kita buat, baru kita berzikir. Sama juga habis khutbah nanti, habis sembahyang ada banyak waktu. Kadang-kadang hairan juga. Kita lebih memilih waktu ketika khatib sedang berkhutbah, masa itu juga berzikir. Padahal tujuannya untuk kita dengar. Sama juga dengan baca Quran. Ketika imam sedang baca surah, kan Allah sebut dalam Al-Quran, fa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu. Jika dibacakan Al-Quran maka hendaklah kamu dengar, diam, dengar, fastami'u lahu wa ansitu, dan diam. Maksudnya Al-Quran dibacakan maka hendaklah kita dengar. Kecuali ada pengecualian. Apa pengecualian dia? Surah Al-Fatihah. Yani setelah kita baca Al-Fatihah maka kita diam semula dan sambung mendengar bacaan imam. Sama juga dengan khutbah. Kalau kita baru masuk masjid, pengecualiannya adalah hendaklah kita solat tahiyatul masjid terlebih dahulu. Bukan bermakna, ada sebagian, memang dulu saya belajar pun ada juga sebagian ustaz yang dia kata dengar lebih utama. Jadi solat sunat itu tidak payah. Tapi dari segi umum, secara umum betul. Tapi sebenarnya ada satu hadis Nabi di mana Nabi SAW pernah menyuruh seorang sahabat tu ketika dia masuk masjid, dia duduk dan Nabi di atas sedang berkhutbah. Nabi tanya, sudahkah kamu solat sunat? Dia kata belum. Nabi kata, qum wa salli. Dia kata, berdirilah dan solatlah. Nabi suruh solat juga, menunjukkan bahawa mendengar khutbah memang wajib, kena dengar, tapi diberikan pengecualian untuk solat tahiyatul masjid sahaja. Sebab solat tahiyatul masjid tidak panjang, 2 rakaat saja. Tapi tidak bolehlah solat atau habis sambung lagi, diri lagi. Jadi dia sudah melanggar perintah asal, yaitu hendaklah mendengar khutbah. Ketika sedang berdiri dalam solat, mengingat keadaan seperti ini menuntut orang yang bersangkutan sibuk dengan bacaan Qur'annya. Dan ketika mengantuk, ketika berdiri solat itu yang tadi saya sebut tadilah, kita berdiri solat, dengar imam baca, bukan kita sibuk, kita pun baca. Imam baca surah lain, kita pun sibuk baca surah lain. Suatu ulama tidak suruh. Hendaklah kita bagi makmum cuma membaca surah Al-Fatihah sahaja. Suatu pengecualian. Kalau mazhab Hanafi lagi langsung tidak boleh baca, kena dengar. Bahkan Al-Fatihah pun tidak boleh dibaca, dengar. Itu mazhab Hanafi. Sebab mereka menggunakan ada satu ayat Quran lain, ayat Quran, hadis Nabi yang lain menyebut qiraatul imam qiraatul lahu. Bacaan imam adalah mewakili bacaan makmum. Di sisi mazhab Syafi'i hadis itu dhaif. Artinya tidak digunakan pakailah. Mazhab Syafi'i tidak pakai hadis itu. Kita tetap lebih mengutamakan hadis kata Nabi, la salata liman lam yaqra' bi Fatihatil kitab. Tidak sah solat orang yang tidak membaca surah Al-Fatihah. Jadi surah Al-Fatihah itu mesti dibaca. Dia rukun salat. Okey, dan itu pandangan yang lebih kuatlah dan lebih selamat di antara 4 mazhab. Okey, yaitu mazhab Syafi'i. Dan ketika mengantuk pun makruh. Makruh apa? Makruh baca Quran, makruh solat. Bahkan solat pun makruh. Ini solat sunat lah. Kalau solat wajib macam mana mengantuk pun kena hilangkan mengantuk dan mesti solat. Tapi kalau solat sunat, mau solat, mau qiyamul lail tapi mengantuk, maka Nabi perintahkan tidur dulu sehingga hilang mengantuk. Jadi kalau tidur terus sampai siang, tidaklah qiyamul lail. Maksudnya ini cuma kita kita usahalah. Jangan sampai kita solat dalam keadaan mengantuk. Dengan cara apa? Kita berehat dulu sebentar, kemudian kita bangun.
Dengan itu kita ada tenaga dan boleh kita hilangkan mengantuk dengan cara macam-macam. Mungkin cuci muka, ambil wudu, minum air sekejap waktu, kita pun boleh teruskan solat. Yang penting sudah. Kalau orang yang langsung tidak tidur dari malam, dari sudahlah satu hari yang bekerja, semalam lagi tidak tidur, dia mau solat qiyamul lail, confirm dia akan ngantuk. Dia macam jadi automatic shutdown, kan? Tidak boleh tahan. Macam anak kita mau suruh tidur, nak mau tidur, las-las tidur. Masa makan tu kalau gitu. Mau suap makan masa tu tidur. Sebab badan kita ni dia ada limitnya. Satu masa kalau sudah terlalu penat, kompom dia akan tutup sendiri. Dia mau tidur juga. Dia perlukan rehat. Tetapi tidaklah makruh melakukan zikir di jalanan ketika kita berjalan, balik rumah zikir boleh. Demikian pula ketika berada di tempat mandi. Tempat mandi, kalau tempat kita lain sekitar. Zaman Nabi tempat mandi dia tidak bergabung dengan tandas. Kita zaman kita sekarang kebanyakannya bilik mandi bergabung dengan tandas. Jadi kalau bergabung dengan tandas, maka tidak bolehlah kita berzikir. Hakikat zikir yang dimaksudkan dengan zikir ialah kehadiran hati. Hal inilah yang hendaknya merupakan tujuan utama bagi pelakunya. Maksudnya bila kita zikir jangan hanya sebut contoh kita la ilaha illallah, tapi tidak paham apa yang diucapkan. Zikir yang utama yang menghadirkan hati. Maksudnya kita zikir dalam keadaan seboleh-bolehnya kita tahu apa maksud dia, dan kita zikir ni kepada siapa, kita tahu apa ucapan-ucapan yang kita ucapkan. Hadirnya hati. Ini dengan memahami apa yang kita ucap. Bukan dalam keadaan berzikir sebut, tapi kita sibuk buat sesuatu yang fikiran kita lebih tertumpu pada perkara lain dari zikir tadi. Itu tidak menghadirkan hati. Ini yang hendaknya ini sudah tadi. Ia harus berusaha keras untuk merealisasikannya. Maksudnya kita usaha betul-betul lah supaya bila zikir itu fokus pada zikir. Memikirkan makna zikir yang dibaca. Kena tahu, kan? Termasuklah solat. Kita solat jangan sekadar baca, tapi kita tak faham apa makna solat. Setelah kita tidak khusyuk. Khusyuk ni dapat boleh kita dapati ataupun kita perolehi dengan cara kita memahami apa yang kita ucapkan dalam salat kita. Bahkan seluruh salat kita tu dipenuhi dengan zikir-zikir. Ketika sedang melakukannya merupakan hal yang dianjurkan. Ini kita memahami maknanya. Sebagaimana yang dianjurkan pula ketika membaca Al-Quran, mengingat keduanya mempunyai tujuan yang sama. Kerana itu menurut pendapat yang sahih dan terpilih, orang yang berzikir disunnatkan memanjangkan ucapannya dalam mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Kalau kita zikir dalam ucapan la ilaha illallah, panjangkan sedikit. Dikatakan demikian kerana di dalamnya terkandung kesempatan untuk memikirkan akan makna. Maksudnya bila kita la ilaha illallah, kita sambil-sambil kita memahami apa maksudnya. Subhanallah, jangan kalau yang sebut laju-laju jangan subhanallah, kita pun sampai kita lupa apa maksudnya. Ataupun kita tidak tahu sama sekali, itu lebih kurang utama lah. Pendapat ulama salaf dan para imam dari kalangan ulama khalaf mengenai masalah ini sudah terkenal. Maksudnya apa? Maksudnya kita memperpanjangkan ucapan dalam zikir dengan tujuan untuk memahami maknanya. Ini ma'ruf di kalangan salaf dan khalaf membahaskan. Maksudnya boleh kita panjangkan, ataupun biasanya kita lenggok ni kita panjang macam zikir, macam kita baca Quran lah, ada lagu-lagu dia sedikit kan, supaya dia jadi panjang sedikit. Sebab kita berusaha untuk memahami maksudnya. Mengqada' zikir. Adakah mengqada' zikir? Qada' ni ganti. Kata Imam An-Nawawi, orang yang sudah terbiasa berzikir pada waktu malam atau pada waktu siang hari atau sesudah solat atau dalam keadaan tertentu, apabila dia melewatkannya, maka sangat dianjurkan untuk mengqada'kannya, menggantikannya, serta mengerjakannya apabila ada waktu lapang.
Okey, kalau ada waktu lapang, oh terlupa zikir tadi. Zikir lepas solat, tentu habis sembahyangnya sampai ada orang panggil, kita terus pergi. Lepas tu kita teringat balik, belum lupa zikir. Kalau kita ni memang orang yang memang biasa tak pernah tinggal zikir lepas solat, maka dianjurkan kita qada. Bila kita ingat, tadi lupa zikir, duduklah sekejap sambung zikir. Niat kita, zikir kita tu walaupun sudah bukan lepas solat lagi, lepas buat sesuatu pekerjaan lain, tapi niat kita ganti qada, maka boleh. Okey. Contoh zikir pagi, asbahna wa asbahal mulku lillah, tapi lupa baca hari itu. Ini khusus bagi orang yang sudah biasa. Kalau orang yang memang jarang baca, tidak perlu qada lah. Sama juga macam solat sunat. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam kata boleh diqadakan orang yang biasa solat witir, kemudian satu ketika dia terlupa solat witir, ya dia teringat pada waktu siang, solatlah waktu siang tu niat dia witir malam hari. Sebab dia memang sudah terbiasa. Okey, bagi orang yang sudah terbiasa. Bagi orang yang tidak biasa, memang tidak niat pun mau sembahyang witir, tiba-tiba qada, tidak boleh. Itu tidak dikira. Okey, mesti yang dia niat untuk dia memang tahu dia mau buat sesuatu, tapi waktu itu dia terlupa kerana kesibukan dan sebagainya. Okey. Jangan dilalaikan. Sesungguhnya apabila seseorang terbiasa menetapinya, maksudnya dia istiqamah dengan zikir tersebut, maka ia sulit untuk meninggalkannya. Akan tetapi apabila ia gegabah, maksudnya dia kelang kabut, kelang kabutlah betul lah dalam mengqadakannya, maka ia akan amat mudah untuk menyia-nyiakan waktunya. Okey. Dalam kitab Sahih Muslim, satu lagi sebelum kita masuk beberapa hadis dalam Syamal Muhammadiyah, dalam hadis riwayat Imam Muslim, sebuah hadis melalui Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man nama an hizbihi aw an syai'in minhu faqara'ahu ma baina salatil fajri wa salatil dhuhri kutiba lahu ka'annama qara'ahu minal lail." Okey, kata Nabi, sesiapa yang tertidur meninggalkan wirid bacaan Al-Qur'annya atau sebahagian darinya, maksudnya dia tertidur lupa baca Quran. Okey, maksudnya dia ni memang biasa baca Quran, tapi satu waktu tu dia tertidur. Lalu ia membacakannya di antara salat subuh dan zuhur, waktu pagilah. Okey, dia bacalah ganti bacaan dia malam sebelum tidur. Tapi dia mau baca, tapi dia terlupa atau dia tertidur sebelum sempat baca, maka dia baca pada waktu siang, maka akan dicatat baginya seakan-akan dia telah membacanya sepanjang malam hari. Ka'annama qara'ahu minal lail, seolah-olah dia telah membaca pada waktu malamnya. Kenapa? Dia memang dia terlupa baca malam, kan? Dengan fadilat baca pada waktu malam, ada fadilat-fadilat tertentunya. Tapi dia lupa baca waktu itu, dia ganti pada waktu siang, maka tetap Nabi kata dicatat baginya ka'annama, seolah-olah seperti dia baca pada malam hari. Jadi kalau ada fadilat pada malam hari tertentu, maka dia tetap akan mendapatkan fadilat tersebut. Wallahu alam. Jadi saya masuk sedikit dari kitab Syama'il Muhammadiyah, hadis yang ke-69. Daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, kana naqshu khatami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa sudah ni, Muhammadun saturun wa rasulun saturun wallahi saturun. Okey, ukiran pada cincin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada tertulis Muhammad Rasul Allah, Muhammad Rasulullah. Okey, dia kata Muhammad sebaris saturun, Rasul sebaris, Allah sebaris. Muhammad Rasul Allah, Muhammad Rasulullah, ada cincin Rasulullah. Okey, ini kita telah bahaskan. Jadi kata dalam banyak hadis jelas bahwa cincin Nabi adalah khas untuk berutus surat dengan raja-raja pada zaman baginda. Ini kerana para raja pada zaman itu tidak menerima surat melainkan ada cop mohor.
Okey, di zaman Nabi surat rasmi mesti ada cop mohor dari raja ke apa. Jadi Nabi dia ada surat, ada cop mohor daripada cincin Nabi yang tertulis Muhammad Rasulullah. Ini juga menunjukkan kebaikan mengikuti adat kebiasaan manusia dan meninggalkan apa yang mereka benci, mengambil hati dalam perkara yang tidak ada mudarat dan larangan yang syar'i. Maksudnya kebiasaan manusia yang tidak ada larangan di dalam syariat, maka boleh kita ikut. Contohnya macam tadi kita sebut burus gigi tadi kan. Walaupun itu bukanlah adat orang Islam, dia barat bawa masuk ke tempat kita. Tapi ianya bagus, bermanfaat, maka tidak ada masalah untuk kita ikuti. Seperti Nabi juga buat cincin. Kalau boleh Nabi buatlah yang satu kelainan, tapi Nabi tidak buat kelainan. Nabi tetap ikut cara orang Rom. Raja Rom yang biasa ada cop mohor, Nabi pun buat juga cop mohor Nabi sendiri. Jadi zaman kita sekarang kan urusan surat-surat mesti ada cop, dia kata. Tiada cop tidak sah. Minta dulu pengesahan. Tidak ada masalah. Okay? Islam tidak larang, sebab itu perkara keduniaan yang tidak bertentangan dengan Islam. Boleh kita lakukan. Selain itu, hadis ini juga menunjukkan keharusan menulis nama Allah pada cincin, akan tetapi dimakruhkan membawanya ke dalam tandas milik air atau ketika berjima, bersetubuh suami istri. Dimakruhkan membawanya bagi wanita yang haid dan juga nifas, melainkan ada darurat mengharuskan yang dilarang. Jadi ada kaidah dalam Islam dipanggil ad-daruratu tubihul mahdzurat. Yang darurat mengharuskan mahdzurat, perkara yang dilarang. Ketika mana ada darurat maka boleh. Contohnya tidak boleh makan babi, tapi tiada makanan lain melainkan babi. Itu sih contoh selalu orang. Jadi itu contoh lah, tapi mustahil lah. Kenapa dalam banyak-banyak dalam hutan kan ada monyet ke, ada apa, ada siput babi, yang babi juga babi yang ekor pendek itu juga yang dipilih kan. Itu sebenarnya contoh saja. Itu hanya sekadar contoh untuk memudah cara untuk memahami. Sebagian orang contohnya di SDA. SDA dia selalu akan bagi tahu kita, dia bagi tahu orang Islam ni, dia kata tidak konsisten. Kalau haram lah, kenapa tiba-tiba darurat boleh pula jadi halal? Kan? Kita kata itulah ihsannya dari Allah. Allah bagi kemudahan, bagi Allah tidak mau menyukarkan. Tapi ada kaidah ni, dia ada satu lagi kaidah di bawah dia. Okey? Kaidah ad-daruratu tubihul mahdzurat, ada satu kaidah di bawahnya itu ad-daruratu tuqaddar ala taqdiriha. Darurat itu dikadarkan sekadar yang patut. Maksudnya contoh, kalau tidak makan mati. Boleh makan, tapi cukup sekadar makan yang kira-kira dia hidup. Bukannya makan sampai kenyang. Faham? Boleh faham? Okay? Sama lah juga dengan sistem yang kita ada hari ini. Contoh, sistem demokrasi. Sistem demokrasi ini datang dari Barat, atau dikaji-kaji sebenarnya dia datang dari Yahudi. Tapi semua negara amalkan demokrasi. Tidak ada lagi, kecuali lah negara yang masih ada raja yang betul-betul raja berkuasa, macam di Brunei contohnya. Jadi macam mana kita tidak pergi mengundi? Kalau tidak pergi mengundi, akhirnya nanti bukan Islam yang dapat, diambil pula oleh orang-orang yang bukan Islam contohnya, ataupun asalnya akan dikuasai. Yang mana asalnya Islam tu dapat diamalkan dengan tenang, apa tu akhirnya dilarang dan seterusnya. Kita tidak mau tu jadi mudarat lebih besar. Jadi ketika itu ad-daruratu tubihul mahdzurat. Jadi para ulama mengatakan itu boleh kita pergi mengundi mengikut kaedah darurat tu mengharuskan yang dilarang, maka bolehlah ketika itu. Tapi sebenarnya tidak boleh keterlaluan sampai semua apa yang terdapat dalam hukum hakam tu, dalam sistem demokrasi itu semua diterima pakai. Yang mana bertentangan dengan Islam semua pun diikut saja. Tidak boleh lebih-lebih. Macam makan babi tadi kan, sekadar kenyang, tidak boleh sampai sekadar menghilangkan lapar, maksudnya dia tidak mati. Tapi tidak bolehlah
sampai kenyang, oleh karena sedap sampai habis, sampai licin. Enggak. Demikian juga sistem-sistem yang ada kita hari ini, kita hanya ikut sekadar apa yang kita mampu, supaya tidaklah darurat lagi besar lagi yang berlaku. Oleh karena semua tidak pergi ambil, akhirnya dimiliki oleh orang yang tidak sepatutnya memilikinya. Satu lagi hadis lah. Hadis ke-70. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza dakhala al-khala naza'a khatamahu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menanggalkan cincinnya apabila hendak memasuki tandas. Hadis riwayat Imam Abu Daud. Okey, ada ulama kata sahih, ada ulama kata dhaif. Okey. Maksudnya mungkin hasan lah antara dua tu. Ulama telah menghukum makruh membawa masuk cincin yang tertulis nama Allah di dalam tandas. Alasannya kerana nama Allah yang suci tidak sepatutnya dibawa masuk ke tempat yang kotor. Ini juga meliputi segala sesuatu yang tertulis nama Allah adalah makruh untuk dibawa ke dalam tandas. Okey. Jadi masuk tandas tu kalaulah cincin. Jadi zaman kita ni tiadalah cincin tulis nama Allah. Tapi mungkin jam kan atau handphone kita, contohnya ada wallpaper tulis lagi Muhammadur Rasulullah, Bismillahirrahmanirrahim. Hati-hati. Kalau jadi macam mana? Ada ulama yang kata hendaklah ditutup sebaik-baiknya lah, seelok-eloknya, ataupun dihilangkan. Janganlah. Contohnya kalau wallpapernya tu tulis kalimah Allah, tukar nama lain. Okey, kalau ada aplikasi Quran yang sedang terpasang, maka tutupnya. Buang recent app tu kan, clear dia. So dia sebenarnya masih terpasang di balik layar, kan? Dia kan boleh berlapis-lapis. Aplikasi itu banyak di muka sekali. Kadang-kadang Quran tu ada kita terbuka dalam tu tapi tidak tertutup. Tutup dulu. Tapi paling selamat kalau boleh handphone tidak dibawa masuk ke tandas ataupun tutuplah. Shut down. Off lah. Tapi kadang susah juga, nanti mau on lambat lagi kan. Jadi begitulah sekurang-kurangnya yang boleh kita lakukan. Wallahu a'lam. Yang baik datang dari Allah, yang lemah dari saya sendiri. Saya mohon maaf sekiranya ada kekurangan kesilapan dalam penyampaian saya. Aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim li wa lakum. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.